الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, АллахӀ Дала боккъала ламазаш къобалдойла вай, АллахӀ Дала марханаш къобалдойла вай, АллахӀ Дала кхидӀа иштта мархий бутт дӀабахьа ницкъ лойла вайна. Цул тӀаьхьа вай тховса дӀадолор ду жайна. Тенах лаьцна хир ду иза? ФикъхӀ жайна ду иза. ФикъхӀ боху Китабу Сиям. Марханаш, ислам динехь марханан ахькамаш Ӏамадийр ду вай тховса дуьйна. حكمه, цуьнан хьукам хӀун ду? Марха кхабар, صوم رمضان, мархий баттахь марха кхабар, ركن من أركان الإسلام, ислам динан арканех цхьа рукн ю иза. وفرض من فرائضه, ислам динехь перз долуш долчу хӀуманех цхьа перз ду иза. Цуьнан бух хӀун бу вай Дала сий долчу Къуръан чохь? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аьлла: يا أيها الذين آمنوا, ай шех тешнарш, боху Дала вайга, кхойкхуш. ВорхӀ стигала тӀехь волчу АллахӀ Дала вайга кхайкхам беш бу: хӀай шех тешнарш! كتب عليكم الصيام, шуна тӀе перз дина марха кхабар тӀедуьллу ша, боху Дала. كما كتب, шул хьалха дӀабаханчарна, على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчарна а диллинера ша марха тӀе, иштта шуна а дуьллу ша, боху Дала. Марха тӀедиллар бахьана хӀун ду, цуьнан хьикмат хӀун ду Дала вайна? АллахӀ Дала шен лайшна марха тӀедиллар хьикмат, хьикмат боху цхьа бахьана ду иза. Цуьнан бахьана: لعلكم تتقون, шу Делах кхоьруш хилийта. Вай АллахӀах кхоьруш хилийта лууш ву АллахӀ Дела, шех кхоьруш долуш шен лайш хилийта лаьа цунна. Цундела АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, ша шуна и марха тӀедиллар бахьана и ду шуна, шу шех кхоьруш хилийта. ХӀунда аьлча марха кхобуш волу стаг Делах кхоьруш хуьлуш ву. Марха кхобуш волу стаг харцонаш йийца, зуламаш дан коьрта чохь ца хуьлу цунна. ГӀонаг дийца, гӀонаг ала, и коьрта чу ца догӀу цунна. ХӀунда? Цунна хаьа, ша Дала кхоьллина вуй, ша гӀийла вуй, тӀаккха ша яа-м ца юуш, цхьа жима мац ма веллинехь, ша мила ву хаьа стагана. Шен моццал мах бу, ша мел ву, шен моццал ницкъ бу. Цундела Дала, سبحانه وتعالى, вайна хӀоранна и хаийта тӀедиллина ша, боху, марха. Шуна-м хьовха, шул хьалха дӀабаханчу умматашкахь а дара марха кхабар. شهر رمضان, мархий бутт санна, и мархий бутт ца хиллехь а, хӀетте а шайн марха хилар ду-кх церан, шайн заманчохь. ТӀаккха юха кхечу аятехь Дала боху: شهر رمضان, и мархий бутт, хӀора беттан цӀе ю Ӏаьрбийн маттахь. Рамадан, Шаввал, иштта дӀа, Раджаб, ШаӀбан, масалан, цӀераш ю. Иштта и мархий бутт Дала Къуръан чохь, Рамадан бутт хӀун бутт бу? الذي, и бутт бу и, боху Дала, أنزل فيه القرآن, Къуръан доссийна оцу чохь Дала. ХӀокху мархий бутт чохь доссийна ду хӀара сий долуш долу Къуръан, вай доьшуш долу, вай Делан элчанна дуьненан стигалнаш тӀе охьадалийна хилла и цкъа хьалха. ХӀинца вайна, вайгахь ма-хиллара, дуьззина цкъа хьалха дуьненан стигалнаш тӀе охьа а далийна, охьа а деана, юха тӀаккха кӀез-кӀезиг шен-шен меттигашкахь, шен-шен хен чохь аяташ охьадиссийна Джибрил-малико. هدى للناس, оцу Къуръан чохь нахана нийсо ю. وبينات, оцу Къуръано билгалдо хӀума, من الهدى, ша мел долу нийса дерг, диканиг бен дац Къуръан чохь. ХӀокху мархий бутт чохь доссийна долу вай китаб ду иза. ХӀокху уммат, Мухьаммад уммат китаб ду иза. Къематде тӀедаллалц долуш долу китаб ду иза. والفرقان ду иза. Харцо, бакъо къастайо цо. Хьанал-хьарам къастадо цо. Фуркъан ду иза. فمن شهد منكم الشهر, боху тӀаккха Дала. И бутт тӀекхочий шуна, мила валахь шу оцу бутт чу ваханарг, яъни мархий бутт чу ваханарг шух, я и бутт тӀебеанарг, и тӀекхачар доккха хӀума ду. Оцу мархий бутт чу кхачаре сатуьйсуш хилла хьалха хилла болуш болу дика нах. ЧӀогӀа сатуьйсуш хилла цара, баракаллаху фик. Цара хӀокху мархий бутт чохь шаьш нисделчи, Далла хастам беш хилла цара. Мархий бутт чукхачале Деле доӀа деш хилла цара. ХӀунда? Иза беркате бутт болу дела. Иза Дала жоьжахатех шен лайш хьалхабуьтту бутт болу дела. ТӀаккха Дала боху, и санна болу бутт шайна тӀекхаьчча, аша хӀун де? «ФальясумхӀу», аша марха кхобийла боху Дала. И бутт тӀекхаьчча, аша марха кхобийла. Иза Къуръан чуьра бух бу вайн, тахана вай кхаба дезаш долчу мархан. Тахана вайна тӀедоьжна ду марха кхабар. Вай марха ца кхаьбча, ца довлу. ХӀунда стаг марха кхобуш ца хилча, бусулба ца хуьлу, бахьана а доцуш. Ислам, дагехь долуш долу ислам дин дузчех цхьа дакъа ду иза, цхьа меже ю иза. Цуьнан бух хӀун бу вай? Ибн Ӏумара дийцина хьадисехь, قال عليه الصلاة والسلام, элчано боху: «بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله», хьалхарниг Дела цхьаъ хиларца тоьшалла дар ду, Мухьаммад бакъ хиларца тоьшалла дар ду, ислам дин пхи хӀуманна тӀехь ду. ШолгӀаниг, وإقام الصلاة, ламаз дар ду, дан ма-деззара. КхоалгӀаниг, وإيتاء الزكاة, закат далар ду, закат луш бараме даьхни кхачахь. وحج البيت, хьаьж дан вахар ду стаг, шен ваха ван ницкъ кхачахь, وصوم رمضان. Иштта мархий бутт тӀебеача марха кхабар ду. Яъни, وأجمعت الأمة على وجوب صيام رمضان. Мархий бутт тӀебеача марха кхабар, и кхаба дезаш хилар тӀехь берриг а Ӏелам нехан сацам бу бина. Цхьа а кхаба ца деза аьлларг ван а вац Ӏелам нахана юккъехь. وأنه أحد أركان الإسلام, ислам дин рукн ю иза, التي علمت من الدين بالضرورة. Ца хиъча ца долуш, дича ца долуш долчу хӀуманех цхьаъ ду иза. فضله, цуьнан дозалла хаа деза вайн. Хьукам довзий вайн. Даиман цхьа хӀума вай дуьйцучу хенахь уггар хьалха цуьнан хьукам довза деза вайн фикъхьангахь. Хьукам бохург, и хӀума перз ду я суннат ду, я ваджиб ду иза. Хьукам ду. Юха шолгӀа фадлу хаа деза вайн цуьнан. Фадл бохург, цуьнан дозалла хаа деза вайн. Вай деш долу хӀума хӀуъа делахь, перз ду и, я ваджиб ду и, я суннат ду и, цхьаъ хила дезаш ду иза оцу кхаьннах, ислам динехь. ХӀинца хьукам хӀун ду цуьнан? Перз хилар ду, ваджиб хилар ду, рукн хилар ду. Ислам дин меже ю иза. ХӀинца فضله, цуьнан дозалла хаар ду вайн. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мила валахь мархий бутт тӀебеача, марха кхаьбнарг, теша а тешаш, иман диллина а волуш, дог тешна а волуш, Дала суна ял лур ю хӀара марха кхаьбча аьлла, даг чохь хазна, доггах дог тешна а волуш, марха кхаьбнарг мила валахь, боккъала дӀа мел даханчу къиношна Дала гечдо цунна. ШолгӀа хьадисехь, أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال الله. Элчано аьлла, Дала боху аьлла. قال الله, يعني في حديث قدسي: «كل عمل ابن آدم له إلا الصيام». ХӀора адамо еш йолу Ӏамал оцу адаман шена ю аьлла АллахӀ Дала. «إلا الصيام», марха доцург. «فإنه لي وأنا أجزي به». Амма марха шен ду шуна, боху Дала. Ша цунна дуьхьал бекхам бийр болуш бу. «والصيام جنة». Аша кхобуш долу марха хьисн ю иза. Джунна боху хьисн. Крепость ю шуна, боху Дала. Крепость ю шуна. Аша марха кхобий, джунна ю иза. Крепость ю иза. ГӀаппа ю иза. «فإن كان يوم صوم أحدكم», шух мила валахь марха долуш верг, «فلا يرفث», цо шен багара оьзда доцу дош ма далийта, аьлла элча, Дала боху иза. «فلا يرفث», цо оьзда доцу дош ма далийта, боьха дешнаш ма довлийта, «ولا يصخب», оьгӀаз ма эха, хьера ма вийла, «ولا يجهل», Ӏовдал хӀумаш ма леладе. Масалан, машен хьокхуш валахь, чӀуьргаш ма хьийзайта, газ ма ехкийта. Масалан, кхий-кхий, масалан, иза стагга Ӏовдал валар ду. Ӏовдал валар бохург адамехь товш доцуш долу хӀумаш ду уьш. Жахьлал. Жахьлал ма ялийта шайгара, боху Дала. «فإن شاتمه أحد», цхьамма хьоьга боху, хьо аьшнаш веш ву, хьо оскорбить веш ву цхьамма, хьан сий тӀекхийдаш ву къамелехь. «أو قاتله», хьох лата гӀерташ ву, хьуна тӀетийсалуш ву. «فليقل», оцу стаге хӀун олийла аша? «إني صائم، إني صائم», مرتين. Шозза алийла аша, боху: «Со марха долуш ву, хӀай къонах, сан марха ду». «والذي نفس محمد بيده». Мухьаммад дегӀ карахь долчу Делах дуй ма бу ша. لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة. Къонахчо марха кхобучунна цуьнан багара шен мацалла бахьана долуш хьайолуш йолуш йолу и хьожа АллахӀан гергахь вай Делора хаза, дика ма ю иза кхана догӀун долчу къематденахь, من ريح المسك, миск хьожалла. Иштта хьадис чекхдалаза ду. Эхарехь боху тӀаккха элчано, Дала бохуш долу хьадис къудси ду хӀара, АллахӀан къамел ду хӀара. Делахь Къуръан чу дац иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис къудсиш дуьйцуш хилла. АллахӀан къамел ду хӀара. وللصائم فرحتان. Марха кхобуш волчу стагана шиъ хазахетар ду цунна. ЧӀогӀа хазахетар ду цунна. يفرحهما. Оцу шина хазахетар хӀун ду хьуна аьлча, марха кхобуш волчу стагана бен дац и ши хазахетар. Только марха кхобуш волу стаг вуй, веа цунна ду и ши хазахетар, боху Дала. И хӀун ду? إذا أفطر, ша суьйранна охьа а хиъна марха достучу хенахь, فرح بفطره. Ша марха достуш самукъаде ду цуьнан. ЧӀогӀа самалхаде ду цуьнан. لحظة شوي. Масалан, марха. И марха кхобуш волу стага суьйранна ша марха достуш самукъаде ду цуьнан. وإذا لقي ربه, АллахӀна хьалха ша дуьхьал дӀахӀоьттинчу кхана догӀун долчу къематденахь, فرح بصومه. Шен марханах ваккхийвийр ву иза. Ша дуьнен тӀехь кхаьбна хилла долуш долчу марханах ваккхийвийр ву и стаг, боху цо. АллахӀ Дала боккъала вай марханех даккхийдинчех дойла вай. КхоалгӀа хьадис, Ӏан СахӀл бин СаӀдах дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, элчано боху: إن في الجنة بابا, ялсаман чохь неӀарш ю. يعني أبواب الجنة ثمانية, бархӀ неӀ ю цуьнан. يعني لكل باب اسم, хӀора неӀарш шен цӀе ю. إن في الجنة بابا يقال له، يعني اسمه الريان. اسم الريان. اسم هذا الباب, оцу неӀаран цӀе Райян, Райян цӀе ю цуьнан. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Къематденахь марханаш дукха кхаьбна хилла болуш болу нах уьш гӀур бу оцу неӀаре чу. لا يدخل منه أحد غيرهم. Уьш боцург гӀур вац цига неӀаре чу. يقال: أين الصائمون؟ Мичахь бу марханаш кхаьбнарш дуьнен тӀехь дукха? Марханаш кхаьбнарш муьлш бу? Мичахь бу уьш? فيقومون, и нах хьалагӀуьттур бу тӀаккха, нахана юккъе хьалагӀуьттур бу уьш. لا يدخل منه أحد غيرهم، يعني فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. يعني оцу неӀаре чу цхьа а ваха йиш яц. Уьш чу ма баха неӀ, и неӀ дӀакъовлур ю. Халас. Марханаш кхаьбна хилла болуш болу нах оцу неӀаре чу гӀур бу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь гайти вайна марха кхабар дозалла, яъни фадлу ссавм. Фадлу ссавм хии вайна. Оцу марха кхабар дозалла хии вайна. Марха кхабар Далла гергахь еза Ӏамал ю иза. Мархий бутт тӀебеачий, мархий бутт тӀебеача кхабар-м фард Ӏамал ю, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа суннат Ӏамал, суннат марханаш кхобуш болу нах буй, уьш а боху оцу хьадисо аьлла. Цундела, лераме вежарий, валлахӀи, аша арабаьккхина болу некъ а, аша хӀокху деха дийнан чохь 18 сахьтехь АллахӀан дуьхьа юург Ӏаддайтина, мерг Ӏаддайтина, аша Делан дуьхьа хьоьгуш долу къа зен довш дац шуна. АллахӀ субхьанаху ва таӀала кечам бина Ӏаш ву шуна, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала бекхам бу шуна кечбина. АллахӀ Дала боккъала и дика хила болуш болу, хаза хила болуш болу бекхам бойла вайна оцу марханаш тӀехь. Тховса вайна хии, мархий хьукам довзи вайна, яъни фард ду иза, ваджиб ду и, рукн ю и, и хии вайна, шолгӀа вайна хии тховса, оцу мархана дозалла хии вайна. Кхана, иншааллахӀ, кхана суьйранна вайна и муха, муьлхачу хӀуманца и бутт гучуболу, кхидӀа оцу баттах лаьцна ахькамаш хӀора буьйсанна, иншааллахӀ, Делан пурбанца Ӏамадийр ду вай. Ца хиъча йиш йоцуш долу хӀуманаш ду уьш вайна. Вайна, иншааллахӀ, билгалдер ду хӀокху дарсашкахь коьртадер дерг, кхидӀа тӀейогӀучу ханна а, хӀокху марханах доьзна долуш долу ша мел долу хӀума вай ницкъ ма-кхоччу Ӏамо хьовсур ду вай. Тоьлла долчу, сахьихь долчу баххаш тӀе а дугӀуш, даӀиф дерг дийца а ца дуьйцуш. Сахьихь долчунна тӀе а доьгӀна. Адабу сиям, муфаттират, ша дерриге а хӀуманаш, иншааллахӀ, вай дийца дезаш ду, вай Ӏамо дезаш ду. Делахь, вай хан тховса кӀезиг ю, тховса вай кхачам бийр бу мархин хьукам довзарца, мархин дозалла хаарца, и дозалла Ӏамадарца, и дозаллехь долуш долу хьадисаш дешарца, Ӏамадарца. АллахӀ Дала боккъала а дикачуьнга ла а дугӀуш, оцунах пайда эцчех дойла вай. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.